Christ used the image of the vine to describe what he is doing for his people. He said, "I am the vine, you are the branches, and apart from me you can do nothing." La Trinidad Community of Believers envisions to make disciples among the Kinkana'a people coming from the provinces of Benguet, La Union, Mountain Province and beyond. To embody the message of the gospel, we inspire people to grow in Christ and lead others to him. In Christ we grow, to Christ we lead. Kaagi-agi sin pamilyan Diyos. Naragsak ay Domingo tako amin. Hanggan mo adit ako man aasila, man sa tako ay mandayaw ang Diyos. Panyamanan tan adi malapdan din pandayawan tako ang Diyos. Olay sin narigat ay kasasad tako adniman. Gaputan adi man balbaliw din layad ya sig ang Dios. Kanayon ay mapadpadasan tako din ayuan ya badang na. Adi takon ammo din mapadasan tako sin tapindiagaw. Mo sumigad di tempo uno lumawlawa. Masapsap ko ma ay mantalak ya amagan tako din kakapnakan ang Dios. Sakbay ay man kararag tako, basahan tako din Salmo 28, versikulo 7 hingga sin 9. Kananas na, sita ay Diyos di poon di ragpigsak, sita di salidak ya pantalkak. Palalo diragsakutan binmadang ka mankantak ay mangidaydayaw ang sika. Sika ay Diyos di mangipapigsa sin ipugaw mo. Din pinilim ay ari salaknibam ya isalakan mo. Isalakan niya bindisyunam din ipugaw mo. Ay wanam daida si inggana ay kamanmon karnero. Mankararag tako. Manakabalin na lintag yan na santuan ay Diyos mi. Salamat sin agaw ay nay. Nanusa din anak mo ay mangidayaw, manyaman, yaman kararag ang sika.
ipidwa-pidwami ay manyaman sin nakdeng ay inamag Hesus Kristo sin krus. Hanggay napawayaan kami sin tengel di presensya di basol. At nay naragsak kami ay mangidayaw ang sika. Sin mapadpadasan mi ay ligat at niman. Badangam da kami ay mantalek. Yaman namnama ang sika. Iud kuma di umadawi ang sika begaw sin ligat. Muadi at masepsep ay umasagan kami ang sika. Kedawan mi ta din kalim ay dengan mi at umanay ay mangipapiksa, mangliwliwa, ya umitdo, ta manbiag kami kuma ay silaw sin udum, ya din amagan mi at din panlaylaydam. Amin ay dayaw ya yaman at idawat min sika, sin ngadan Hesus Kristo ay apumi. Amin. Jesus, mundo'y nagbiag luman. Yan wala pa'y mutla ang Diyos ang kanawan. Ulay adik inila, pati pa'y dilag. Ay wala daya ay panamlamaan. Nagbiag, nagbiag, nagbiag si Hesus Kristo. Sisyanikan ka na yun ay managsakangan sa nagbiag, nagbiag, mabiyag siyang gana. Sisyanto di mangayagan sa singkadaya. Mulay ito'y kadhakyan, pantaya na sakay. Mulay waday sa doon ko, tumulong pa'y dilan. Kanayan ay bumadak, sin amin ay ublag. Isunga si Jesus di pantataka. Nagbiag, nagbiag, nagbiag si Hesus Kristo. Sisyadikan ka na yun ay managsakangan sa nagbiag, nagbiag, mabiyag siyang gana. Sisyanto di mangayagan sa singkadaya. Siya di magay-agyat ko, ulong kang ditimpo. Ay umayagan Jesus, dal sisya'y nangamo. Nang waday nasagana ay umawatan na. Sisya di wadas di ay umilila. Nagbiag, nagbiag, nagbiag si Hesus Kristo. Sisya di kankanayon ay managsilangan sa nagbiag, nagbiag, mabiyag siyang gana. Sisyak ko di mangayagan sa singkadaya. Kaet nga pinpinarswan Diyos Ama, dayawan ya, pagkanta ko siya. Inamag na amin nan mabuy-buya, sin at daya, yasin ay daga.
balin siya kaet nga nani namamagna tan manaka balin siya say namnaman takunan kalutaan din dumatngan di pewekya udan din panlamsan di kayu ya mulmula din animal nan kinalasida kaet nga nani namamagna tan manaka balin siya kaet nga nani namamagna tan manaka balin siya inbaan Diyos si Jesus ay anak na tasay matay isnan ay daga dadlon ka et nga din ay iniyat na pasulta ko et say binaklay na kaet nga nani namamagna tan manaka balin siya kaet nga nani namamagna tan manaka balin siya umalisi Jesus ay mapudaya enaalan mamatian siya asimai lan panakabalina et masepsep abay kaet nga nani namamagna tan manaka balin siya kaet nga nani namamagna tan manaka balin siya tan manaka balin siya. Matayagot ako amin. Sapay kumata oras in pandemic anay at mantultuloy ay mailat ako din kinasigad apo Diyos. Sin biyak tako. Sapay kumata dalun masapsap ay mailat ako lata din ubla na sin biyak tako. Na din first time ay man-record ako sin baru ay center tako. At manyaman ako sin yat apo Diyos ay mag-provide sin amin na kasapulan tako. Ta uray mano napilitan tako ng alisin na at mamati ay siya din iyat na payduda na mangiturong undat ako. Tawa iyat ako ay mantultuloy ay mansilbian si siya. Sin pandemic anay na duma-duma din kapatparasan tako niya. Yan, wailigat, waray confusion,
waday kadismayan uno na din timpo ay mangliknaan takaw din ingyanan patinggaan tako. Uno napapungan di amin ay amagan tako tapno lang makasurvive tako. Yan na din timpo ay talagay numnumun tako at si Apo Diyos at ingay din pankamangan tako. Yan sasaan tako at mamatiak ay wada din mangkasapulan tako si ibay mamati tasay pumadang daon tako sinyat ako ay mangituloy ay mansilbian si siya. Sinusabo ay banda at mamatiak ay waday may ilat ako ay mangkasapulan si badang at sapay kumata na din timpo ay available dako ay tumulong unday da ta sa amin tako at mantultuloy ay mansilbian Apo Diyos. Laydo na ibaga at waday kalubungan tako waday lubungan tako ay usay mamati sinibata ko ay mamati. At siya din adalan tako udwani. Din topic tako at din lubungan tako sin iba ay mamati. Yan mo waday Bibliayo pakibukat yo kod sin umuna ay Thessalonica chapter 5 verse 12 to 18. Muna ay Thessalonica chapter 5 verse 12 to 18. Uno din gagarak sina at maliknata ko. Maliknata ko din kawadan Apo Diyos. Sin biyag tako bugaw, sin amagan din ipata ko ay mamati para undat ako. Sapay ko mata sin pandemic ay nay at mabalin ay maibagata ko uno kanan takon hindi pala ako nag-iisa kanan di Tagalog. Nay din kamayatan ay timpo ay bumadang tako sinipa ay mamati. Nay din timpo abo ay mangliknaan tako sin yati ay tumulong datako nya. At din inyat Pablo sakbay adalan tako din lebengan di isay mamati singgimong in palagip na sin taga Thessalonica maipanggap sin namatian da ya din inyat Apo Diyos ay nangayag unday da taman balindas na santuan ay pugaw na. At magaydo-adwa siditan maila din ublan Apo Diyos tatua sin biagda tan umuna at nandin namag may panggap din layad da sin intero ay probinsya niya di Macedonia ya Akaya. At udwani laydan Pablo ay bagaan si daida sin chapter 5 ay ituloy da ay amagan din lebengan da ay amagan para sin ipada ay mamati. At siyamat lang din layda kay ibingay undat ako udwani. Yan naingaro din kang runaan ay layda ay maawatan tako sin adal tako udwani. Amagan tako din lebengan tako ay mangayuan sin gimong di mamati. Amagan tako din lebengan tako ay mangayuan sin gimong di mamati. At din salutsud sina sino din lebengan tako ay amagan sinibata ko ay mamati. At naay din muna ay lebengan tako ay amagan maibasar sin intugon Pablo sin gimong di mamati at Thessalonica. Number 1, banulon tako dadin papangulo tako. Banulon tako dadin papangulo tako. Sin kultura tako ay kanay na din mayat ay naisigod ay ugali ay wada nda tako. Waday panang respeto tako sin pangpanguan din opisyales ya din konforme ay waday saad na. Anya? Tanay din usay numnumun tako. I think familiar kayo sin
kali ay kananda honor is given but respect is earned. Nya, honor is given but respect is earned. Honor is given tan na isa din usay ipugaw sin usa ay nangato ay saad yan sabali din respeto tan din respeto at maibasar sin ugalin din usay pangulo ay nay. Den respeto at maibasar sin mayat ay amagan na ay mansilbi sin ipugaw. At sin gimong di mamati, banulon tako da din papangulo tako, bakon lang bugautan insad apo Diyos si daida ay mangipangunda tako, muadi at bugaw sin ublada para undat ako at siya rin ladak ay ilaan tako sin basahan tako duani. So nga, no wada Bibliayo ilaan tako ko sin verse 12, ingana 13. Kananas na. Wada pa'y di kudon mi unda kayo ay agi. Agpusat mo bigbigan nyo ay kusto di pangulo unda kayo ay mga kalkaligatan ay mga ayuan niya mamagpaganda kayo sin pangununudan niyo on Apo Jesus. Dadlun niyo kuman patgen daida yan ipailayo abo din layadyo on daida bugaw sin ublada. Man uulnos kayo kuma. Sin binasa takuan ay may latako din kanan Pablos na makatko daw. Ono man pakaasi singi mo di taga Thessalonica bigbigan da niya din papangulo da. Sino lay din na ibaga din bigbigan din papangulo da. Na I think din medyo close na din panang apresyar is nan unda ida. Yang kasano ay paila da din yatda ay mang apresyar ono mang bigbig sin papangulo da at mailas di ay bugaw tan din papangulo at nagagatda ay manububla. Mamatiak ay sin amin ay matalek ay inayagan Apo Diyos ay mangipangu sin gimong di mamati at numan pa'y naduma-duma din degree di yat ay mansilbi din normal ay ugali da at nagagatda ay manubla. Kanana abo respetuan din papangulo tan daida din mga ayuan sin gimong di mamati. Bakon laman na ayuan mo adi at daida abo din manit ito. So nga nung mailat ako din ublan di papangulo at bakon lang usa ay banag niya. Adin usa ay pangulo at waday involvement na sin biag di itituana uno biag di mamamati. Yang kanan abon patgen das daida patgen da din papangulo babaon sin pangipailan das layad da undaida. Yan din saludsod sinat kasano ipaila din layad sina. Yan mamati ay adu di mabalin ay mangipailan tako sin layad tako sin ibata ko ay mamati karkaro sin papangulo tako. Yan din obvious iyat tako ay mangpaila sin layad tako sin papangulo at mangunudan tako unang pati tako sin ibagbagada. Ya no kasapulan da din badang at badangan tako si daida. Yan parang sa kan at mayat ay lik na mo mangkudaw tas badang yan waday tumulong kas pangariga din nan alisan tako sin ay gamit tako manilat sin may alisin ng baro ay center tako niya. Yan at ado di ay lalaki ay timulong. Yan baka narigatan isung medyo nawaya din yat ay amagan din udom ay ubla tapno mapaspas din namnama tako ay dapat ay lubeng na ay amagan tako sin timpo ay nay. Iso nga
din pan result din usabo ay bagan Pablo sin gimong dumamati at man uulnos dakuma. Yang kasanod ay man uulnos at naay ngamin. Siyempre man uulnos mo din papangulo at amaganda din lebeng ay amaganda para sin gimong dumamati sin yate mang ayuan sin mamamati. Yan din miyembro abo at muuno denda din ibagbagan din papangulo. So nga waday ulnos mo din pangulo at amaganda din lebengenda sin miyembro yan din miyembro abo at amaganda din lebengenda ay mang respeto uno mang bigbig uno patienda din ibagbagan din pangulo da at mukamana di wada ay wada din ulnos at tatuwa di tana wada in bagan ni Warren Westby ay observation na sinan gimong gimamati kanana. Nailak ay din pinakagapu apay nga waday paniibawan ya pansisiyanan sin gimong at bugotan magay respeto sin papangulo. Ilan tako abu ay datakus ng LTCB at usa kuma ay maila ang dataku ay member at din respeto layad ya sinyat ay mangpati sin bagan ni papangulo tako. Yan siyempre sin biyang ipapangulo abot ipapati tako nyo ikarigatan tako at siya rin mo sa Pablo ay kali sin iyat tako ay mansilbi sin gimong gimamati tana numan pay honor is given yan respeton das datako bugaw sin iyat tako ay manubla yaman ayuan sin gimong di mamati. So nga di kasapulan unta kun ibagbaga nya tan mo amagan tako din lebengan tako by default at waday ulnos, waday respeto, waday layag sin uneg di gimong di mamati. Siya amagan tako din lebengan tako ay mangayuan sin gimong di mamati. Yan din may kadwa ay lebengan tako ay amagan sinibata ko ay mamati at siya na anusat tako ay maninayuan tasay masiksikan tako sin pamati. Din lada kay underscore tako ay kalisina at anusan niya. Anusan tako ay man inayuan tasay masiksikan tako sin pamati. Naman tako ay waday stages di spiritual growth di saay mamati. Yan amot ako ay bakant takon man iisu sin kapadasan. Uno kapaspas sin iyat tako ay mangawat sin panlaydan apo Diyos sin biyag tako. Din ta pinabot na duma-duma din na napadpadasan tako ay problema. Pakan man isuabo din na background tako uno napuan tako niya. Dinay nandudumaan tako at sayga po ay bakan mani isuabo din level din na iyat tako ay masikan sin pamati. Isu nga rod bugo sin danay ay background kat nay din inbilin Pablo sin gimong di mamati Thessalonica ay siyamot lang din iadapt ako at mailas na sina verse 14 to 15. Kananas na itugon mi abo unda kayo ay ay bagaan nyo din manbulbulakbol. Papigsaan nyo din numnum di bakon natulad ya madisdismaya. Ya badangan nyo di nakapoy di pamati na. Ipailayo di anus yo daida. May latakos na niya ay pagbagaan tako din manbulbulakbol. Papigsaan din numnum din alaka ay madisdismaya. Badangan din nakapoy di pamatian. Din aminda na mamatiak ay dumateng dan na ay kapadasan sin pandemic ay nay. Wadan datako di na maidan si ubla yan mamisan say rason tako ay kapusin pandemic ay at urari tako man ubla. To the point ay maapektaran din pamilya tako. At sa bagay, agapay lang kiti di mailaks na LCB ay manbulbulakbul niya. Amok ay amin tako at
was din di man anap si panremedyoan tapno man survive ta ko sin pandemic anay at mayat na nga mabalin ay wadang datakos na di madisdismaya yan din ublata ko na din kamayatan ay man asipapigsata ko sin pamati at kudawak din sa niya ay mantinulong ta ko kuma ay mangi-text pakumusta sin ibata ko ay mamati anan ta ko abun badangan ta ko din nakapoy di pamati na tan again kanakot ko yan baka man isu din spiritual growth ta ko wadang da ta ko na di nabaybayag ay namati at bugos ng kabayag ta ko ay namati at ado din nakapadasan ta ko at ado din wagas ay nailat ako din ublan apo Diyos inbiyak ta ko at danay kapadasan at siya din mabalin na usaron ta ko ay bumadang abusin barbaro ay mamati musinuman din wada ang dataku ay kapadasan sin iyat apo Diyos ng ublang dataku. Mamati ay danay din mabalin na usaron tako ay mang-encourage sin ibata ko ay mamati karkaro sin timpon di kadisdismayanda. Yan maminsan din problema ngamin at una din iyat tako ay mandilaw sin ibata ko ay mamati kaysa din badangan tako si ida. Aspari kan wada di bata ko ay mamati mangwan madisdismayada yan i-judge ta ko day dagos ay adid man basbasa si Bible no adid man attend prayer meeting yan magadi oras ta ko ay mangan mo no apay nya so nga rod kanan Pablo on kanan takod kaon nya non anusan ta ko nya ay man asi ayuan sinibata ko ay mamati ta say masiksikan ta ko sin pamati anusan tako. Din problemas na niya at mabalin ay kanan tako na pinadbadak mo tinbuga ay din usama ay nasuwang ay mamati ay kadwata ko at binagbagaak mo. Ngam din salutsud si di at namin piga binagbagaam. Namin piga ay binadbadangan binibam ay mamati ay namingsan anggoy. At again, so nga wada din kali ay anusan tako. Wada din nga kay istorya ay sin amin ay police training sin intero ay lubong din Japanese lang kano din atik ay manquit sin training apay tan din superior da na anos da ay mang train sin subordinates da. Yan wada din sa taga-PMA ng research ay mo Japan yan. Apay nga kamana din nababa din man kukwit police sa Japan. Yan kanan din di usay na interview anusan mi din usay kadete ay no adina na mo mangiamag sin paltog na tulungan mi. Yan kanan din na interviewer no paya maminsin po adina maala. Ano sa kay ituan? Ingana maala na. So nga siyamat lang kumabo ang data ko niya. Data ko mo badangan tako din ibata ko ay mamati at ingana mailat ako ay makaangat da. Kuno nuwari ibata ko ay madisismaya yan badangan tako din ingana ay pumiksada sin pamati. So nga, again, din ugali ay maila ang datako at anusan tako kuma. Ipaila tako din anos sin amin. Itulit ako ay basahan. Sin 15, kanana, muada abo di mangamag silawaan da kayo, adiyo ibabaos, muadiat padasan yus kanayon, ay mga magsisigad sinibayo yasin amin abu ay ipugaw. Kanan Pablos na adit ako man ibabaos niya. Tan di natural ay response ipugaw nuwari mang pasakit ang daida at man ibaos. Niya. Man ibaos at ugalit ako di. Pugaw sing kina man nagbasol tako at di natural response ako nuwari mang pasakit datako.
Kanan Pablo adi takuan man ibabaes. Adi na lang din ibagaon igiginak tako lang niya mo adi at counter akan tako di si sigad kananan ipadas tako ay amagan din sigad sinamin ay ipugaw. May din ipugaw udwani at adida amo din nanduman di sigad ya lawa niya mas daw takot na unda tako ay mamati obvious ay lawadi ngam sinudo may ipugaw at ikalinteganda ay rights na kanoy mga magsidi tasay mailan din ipugaw din kay kumpara wala mang kumparaan da ya maila da din sigad ya mo sinudin lawa at datako mismo ay mamati di mangamag si sigad sin amina ipugaw. Amo kay narigat na nya ngam just basta naman tako nya ay tasay mailan di ipugaw din ang diferensyahan di ugalit ako ay mamati at maila da din sigad am amagan tako. Yan bugaw si di at mai-compare da din sigad ya lawa. Nya tan din lawa at waday lawa ay panresulta na. Din sigad ay amag at waday sigad ay panresulta na. So ano, may ilan di adi mamati di sinbiag tako din sigad am amagat tako. Yan panresulta na din sigad am amagat tako at pansayatan di ipugaw. Sidoy din mamatian da yan mabalin ay maawis da ako din pamati. Wadain bagan Martin Luther sinay din kananas naon darkness cannot drive out darkness, only light can do that. Hate cannot drive out hate, only love can do that. Datako ay mamati din number one kuma ay sin kabulingatan ay parten di lubong at maila kuma din silaw sin biag tako. Dahil na ibagang maila kuma din kawadang Kristo sin biag tako. Tanay ngamin no manamag tako si mayat sin ipugaw ay mga amag si mayat undat tako normal di mabanan na amagan di adi mamati. Ngam medyo radical na mo din ipugaw ay lawa di am amagan ng datako yan sige di am amagan tako para ang daida that's different. Yan sa mangilaan da ay pasulot Jesus si datako mukamana di ay amagan tako sin din sigad para sin ipugaw ay mabalin ay mamalpaligat datako siya amagan tako din lebengan tako ay mangayuan sin gimong di mamati. Yan din may katlo ay lebengan tako ay amagan at siya na kanayon ay mangkararag ya naragsak tako ay maniyaman ang Diyos. Kanayon ay mangkararag ya naragsak tako ay maniyaman ang Diyos. Din usa ay kamayatan ay amagan tako sinibata ko ay mamati at mo ikararagan tako si daida. Yan maminsan at bakang kamana na din mamamag sin gimong di mamati siya. We struggle in this area sin biag tako. Naman tako ay mo basahan tako din sulat Pablo sin udum ay sulat na sin gimong di mamati. Kanayon na ibagbaganan ikararagan na si siya yan sa ikararagan na abo si daida. Yan dahil na ibaga importante na sinbiag di sa ay mamati. Sinamin ay mapaspasamak ng labaw di dagat. Adita ko kanan what an natural dana uno kanan tako on cause and effect. Man operate tako lang sin cause and effect. Malaksig din ay pisikal ay mamagan tako para sinibata ko ay mamati. Masapol ay mamati tako ay dinusa ay kamayatan ay amagan tako para sinibata ko ay mamati at mo ikararagan tako si deda. Tan kasapulan tako din badang apo Diyos tasay si siya di man ublasin biag tako. Tan uray mo na ano sa ko abu ay
mangbadbadang sin usa ay nasuang ay bata ko'y mamati. Mumaga si Apo Diyos ay bumadang at kaman imposible ay manbaliw din biyag sa ay ipugaw niya. So nga ilaan ta ko sina verse 16 to 18. Kananas na naragsak kayo kumas kanayon. Kan kanayon abo ay mankararag kayo. Ulay mo sinu abo di maamag anda kayo maniyaman kayo ang Diyos. Tansyada na dilaydo na ay unudan nyo ay naitatapian Kristo. Kanan Pablos na naragsak tako kumas kanayon. Manragsak tako maipuon sin namnamaon tako. Kaputa na isalakan tako. Kaputa wade namnamaon tako. Kaputa pinilin Apo Diyos dat ako ay manbalin sinasantuan ipugaw na tasay kumaman on Heso Kristo. At dako ay blessing na munum tako. Yan sin panangawat ako na at siya din mangi dawat si ragsak ang dat ako. Kuma. Kanana pa kanayon ay man kararag at sinay din kanakod kao yan sa kamayatan ay amagan tako sinibata ko mamatit na ikararagan tako sida-ida. Naay kuma at lifestyle tako din mang kararag ani. Bakon kuma ngayon kaman din amagan di reliyoso ay pugaw ay basta alas 3 di masdem mang kararag da. Uno 3 times a day at wada schedule di mang kararag da. Aw mayatin wada schedule. Wada schedule ngamin kaman for the sake of compliance di yung tendency na di nga mo lifestyle at manbalin ay mabuild din relasyon tako ang Apo Diyos sina kaman din sin ama no kanana man is istoryada ma-develop din relationship datan din anak at mas mamamuha na din ugalin amana yan din amana buat mas mamamuha na din layden di anak da at mukamana di at din relasyon at mangrow. So nga in every relationship communication is crucial. Importante din communication sin in a relation tasay man-grow din relationship. So nga, siyamot lang din kanang Pablos na mang kararag takutan siya na. Kanan makararag takutan siya na diya tako ay makikalion Apo Diyos. Yan basahan tako din kalina at siya din diya tako ay mga mamosin ng Apo Diyos para datako. Nya? So nga, panggap sin panagkararag at mayat kuma ay partin di panagbiag tako di. Yan, numabalin ko at makibiyang tako ay mangipasigurado ay dinibata ko mamati at mangkarkararag da. Nya. So, tiyat tako ay tumulong, sinibata ko ay mamati tapno mangkararag da. Then, we ask for prayer request o no, man-isent ako si prayer request. So nga, for me din, attitude ko duwanin, nuwaday man could also prayer request. I took that as a privilege, and that really helped me to pray. And again, the tendency tako ay pugaw at maging visit ako sin udong may banag. Yan, adit ako numnumon at adudi pugaw ay makasapulan si kararag. Siya, sapay ay ilangan tako at kanaan ay man iyaman tako sin amin ay tinpo. Maniyaman takutan, again, si Apo Diyos at pinili na sa tako, wala rason ay maniyaman tako sin amin ay tempo. Mu kanamnum tako sin iyat Apo Diyos anan ublasin biyak tako niya. Pakon lang may tayo ugali din kanan naman iyaman niya. But it help us think properly. It help us see difficult situation in a positive way. Tan amuta ko ay si Apo Diyos, din tumulong undat ako sin naligat ay kasasaad, naligat ay tempo.
Yang kananas na bumutlang na mukamana na din amagan tako man asikararag, kana naman iyaman, ya kana naman ragsak tako. Kanan Apostol Pablo siya na din panlaydan Apo Diyos. Panlaydan Apo Diyos na musay am amagan tako. Baka waron da tako na di mangmangwanin sino nga tadi panlaydan Apo Diyos sinbiag ko. Well, obviously na. Yaman tako na Apo Diyos. Kararagan tako din bata ko ay mamati. Badangan tako din bata ko ay mamati. Yan, ad-adupay. And I think for us to know the specific ay panlaydan Apo Diyos ulat ako at amagan tako din obvious ay amuta ko ay amagan ay panlaydan na. And from there at matapian ay matapian. Din karonan ay adult tako at amagan tako din lebengan tako ay mangayuan singimong di mamati. Yan din umuna ay lebengan tako ay amagan para sinipata ko mamati at banulod tako da din papangulo tako. Tan mukamana di nalakadin yatda ay manubla para singimong di mamati. May kadwa anusan tako ay man inayuan tasay masiksikan tako sin pamati. Again, kanak anusan tako din keyword sinat anusan tako. Tan mabalin ay wade madam amagan tako sinibata ko ay mamati ngam singkaatikan at ingay. So nga anusan tako ay man inayuan tasay masiksikan tako sin pamati. May katlo, kanayon ay man kararagya naragsak tako ay man iyaman ng Diyos. Mutaulin tako din na ikadwa ay amagan tako niya ay anusan, din mo da anusan. I think man iyaman naksin ipugahaw ay nangan anus ay nangitituan sa kon. Yan siyempre, saan-saan data ko siguro at the most important person in our lives are those who patiently help us in our difficult situation. Yeah? So nga siya din makailangan tako. Naay din tatuwa ay sasaadon tako numan pay kaman adit tako malik na unong maila. Ngam din LTCB ngam naman tako at siya nan maibilang ay pamilya tako spiritually. Inayagan Apo Diyos in usaya usahan dat ako tapno mantupok tako isnan LTCB at bindisyon Apo Diyos na sinusaya usahan dat ako. Tasay din LTCB at maiaplikar din yata ko ay manasi ayuan, maiaplikar din yata ko ay mangrespeto sin Pangulo, ya na din mang i-exercise ang tako sin leadership ay talak Apo Diyos on data ko. Din LTCB at siya na din na mang i-applyan tako sin naduma-duma ay kalabengan o no laing ay indawati Espiritu Santo ang data ko. At din LTCB ay patiyan tako kuma ay siya na din usaran Apo Diyos tapno masikan tako sin pamati. Tan adiak mamati ay din usa ay mamati at umanayan si siya din wat man usay adi si siya maitapison usay local church. So nga importante yung data ko nya LTCB family ay ibilang tako din LTCB as usay pamilya yan aywanan tako na. Yan waday lebengan tako as usay mamati sin gimong at din lebengan ay nay at bugo sin ang Apo Diyos matlang ay bumadang ang data ko at mabalin ay amagan tako na siya. So nga din usa ay parang sa kunatin usa ay paniyamana ang Diyos at din LTCB at binangon Diyos na tasay maibilang ay pamilya. Yagimungan ay kasiksiknan din pamati. Tan din usa ay kamayatan ay napasamak ang data ko at din maitapi sin usa ay gimong di mamati. Particular sin gimong di LTCB. Siya. Madayaw siya po Diyos. Mangkararagta ko.
Apo Diyos ay amami manyama kami tan bakon kabawat insalakan sida kami mo adiat inayagam dak kami ay manusa ay gimong di mamati tapno din amin ay specific ay planum parang da kami ay amagan tapno matungpal din panlaydam at maamag bugosin insad mo ay gimong mi. Salamat Apo Diyos tan numan pa ay wada kami sin naligat ay kasasaad mo ilan mi din kalimay na at kanan mi an wada ka Apo Diyos ay man ay ayuan. Bumadbadang da kami babaon sin ususarem ay ipugaw mo ay siya din bumadang da kami. Ipalubos mo ko da buwa Apo Diyos ay da kami mismo at waday initiative ni Apo ay man bumadang sinib ami ay mamati. At Apo Diyos, mamati kami ay siya natutuwa din panlaydam sungarod badam da kami tapno din biag anay at mausar tutuwa ay para sin kay dayawa din ngadan mo. Ya para abo sin kasiksiknan din ami ay mamati. At siya na din yaman niya kararag mi singadan na si Kristo Apo mo. At amin tako'y mangwanin. Amen. Amen. At siya po Diyos. Magkapulos, di makaisingan, datakot, sila'y ang Diyos, wala'y matay, unong matagot ako, sa'y lakaman layan di Diyos, patagay na pigsa. Layan di Diyos, magadipag ang layan andito ya ulo, magapulos, magbalinda. Dahil makaisinan ang tatapos layan Diyos sama. Layan di Diyos, patagay na pigsa. Layan di Diyos, magadipag ang ulay sino imamagis na singwani yasibigan magkabulos diyan makaisinan ang tatapos layan Diyos sama. Layan di Diyos, patagay